Зөлфия Ханнанова, Тышаулы толпар. Кәртәсендә бер толпар тора. Караушып тырахыры, төйөрөм. Ярһый да бит малкай нигылһын, югалткан ул үҙенең өйөрөн. Аяуһыҙ да йәнле хужалары, акылдарын әллә юйгандар. Йөк атына тиңләп сабыш атын, аяктарын тышап куйгандар. Яҡшы атты эләктердек дип, ҡыуаналар улар табышҡа. Ирек даулай толпар. Ирек кәрәк, әҙерләнер өсөн сабышҡа. Их, ҡанатһыҙ толпар. Мин дә күптән егелгәнмен инде тәртәгә. Ярһыуҙарым һыймай йөрәгемә, хыялдарым һыймай кәртәгә. Күптән оҙошҡан юҡ. Мин дә хәҙер бәйгеләрҙә килмәм иң алдан. Аяғымды ҡуша тышанылар, төңөлдөрөр өсөн хыялдан. Еңелдем мин. Әммә төңөлмәнем. Рухым һыймай сынйыр бигенә. Был донъяла тик көсһөҙҙәр генә, хыялынан артҡа сигенә.